Čhavalen, veke sijam ki 26-to emisija. A misafiri amenge o Suhamet Faca. Čhavo kova but staži isi le ki muzika, so čače ko tikne berša počingja te bašal, em odova da bašalela sa, počingja te bašal jak orkestarenca. Na samo soj tano džesisti, na avela ki familija lestar o zanaati, tu kotaro leskere purane korendan tano muzičari. Suhamet, šukar alen amenge ki emisija O Brle, taj leskere misafire. Te ove sasto mo phral, šukar arakhlum tut, te ove sasto so pokaningjan ma ki ti emisija, mange but drago, milo so sum tuja avdive. Pa Suhamet, nane neslučajno deka pokaningjum tu, aki publika i tani akate, džanela, koga sine Kasoskiri da emisija, e Orhaneskiri da, pišinge mange but džene. Koga ka ovel o Suhameti? Ake o Suhameti, čhavalen, akate tano amencar. E akana ka pharen o pištolj. Akana. So, šaj ka trudina me te objasnina nešto. Da ka trudine tu, mo phral. Me džanava tu sar iskreno čhavo, em iskreno ka ove ki akaja emisija. Moralno te ove iskreno. Aki si tu pozdravija bare. Suhamet. Ajde, te počmina, sebepi so o misafira edvaj mangena te resen ki jekh glavno tema, so odova harica ka džikeren, ki odoja glavno tema, a i glavno tema džanen ola. Gazoza, Suhamet. Ama, Suhamet, aj sar početok tu te objasnine amenge tire prva čekorija. Sar počmingjan te bavine tu muzika, a tu avea kotaro koreno bubnarengoro, nane deka sijan prvo ki familija so angjan o zanaati, tuku angleder tute da postonge o zanaati. Tute da o lafi. Ajde, znači, bismillah te počina. Bismillah, mo phral, ka kere hari posebno. Džanena sarine me, znači, mo dad tano o Biso. Rahmetli, nek ovel leski phuv. Allah dženeti. So, ov angja ma ko akaja dunjaja te ovav dostapno sar džesisti, em leskoro suno sine te ovav kaj so sijum. Znači, me bariljum, samo so bijasarilum, faktički sine ma džesi ko kher. Agjaar avela. Točno. Znači, kako isto džesisti, tari Samanta, o puraništo, o Meko, o najtikno, phral me dadeskoro, mo kako isto džesisti, o Sevi rahmetlija, šaj to da džanela len, ola purane muzičara. Po purane. Me, mo phral bašalela, me phraleskoro čhavo bašalela isto, o Leo. A me bratučetija tane sa džesistija. E akana me samo so ikliljum harica po više volja sine ma, e me ačhiljum ko dova so sijum. So te kerav tuke, mo phral, znači, mi istorija tani bari but, ama kova pokratko, šaj nekoj džanela, nekoj na džanela. So phenela pe točno, so vikingjan ma ki emisija, so me stvarno isi ma istorija te objasninav. Mange na ovela krivo ništo, na primer, sa mange akala kolegija kova na khuvalin ko anav, ne mora te khuvalin ko anav, ama man isi ma točno istorija. Znači, me počingjum te bašalav taro but tikne berša, me taro 5 berš bašalava sine, šov, da šaj te vakerav. Mo dad sikavela ma sine palem ki Germanija, džanea sar tikne, paketirangjum ma, isto, so sine ma togani 12 berš, 13. Isto bašalava sine tikno but, čak te vakerav tuke pravilno, šaj ka kerava harica poviše lafi podirektno. Dži bašalgjum e fetaja, znači, odova vreme ke sine o feta, šeki šeki, ola ritamija, ola arabela, znači, me odova periodi stvarno pamtinava me dadeskere, znači, sine ma 7 berš, me bašalgjum e fetaja ki bina, čak isi ma slika. O feta, abe, so deja le tikno, abe, samo te šune le, mišum. Samo te šune le sar bašalela, čak mo dad slikingja ma. Pamtinava leskiri ulica bašalgjum togani, hem i slika khere isi ma la den denes tikno. Bašalgjum leja, bašalgjum e Šezoja čak bašalgjum. Te dadeja bašalgjum, e Ferikoja. Znači, e Sudakaneskere dadeja da bašalgjum. E Sejloja. e Seloja. Znači, lencar bašagjum. So te kerav tuke. E posle, lela man o Naseri o Duze. Džanena le Duze, o so biknela mas. Ov lela ma togani keda aljum ki Germanija, keda aljum tari Germanija, sum sine harica pobaro. Sine man negde 12, 13 godini. Akana vakerava tuke podetalno. I džanea mo dad vežbinena, i me lava ine pomoderno sum sine hari, me džanava i mo purano stili, ma kava da stili akana. So bašalav. I, znači, leja prvo počingjum isto. A o posle poznangjum ma tumencar di so me tuja džanava ma, oho, akana li. A me phiraja sine, togani na sine sar akana ljubomora jekh jekheske. Togani sine malipe, togani na sine amen Facebookija, na sine amen telefojna. So Hamet, akana i ljubomora, ali... Džava ine, nama tu so vežbinea. Soske družinena pe ko socijalna mreža em ovena mala, amen sijam sine me tu o Kasumi non stop zajedno. Amen phiraja sine maškar amende o muzičara, na sine amen, čak dža ine jekh jekheste, dža ine siklovaja, vežbine. Točno. I posle poznangjum ma e Kasoja, me phralja, džanena sarine, me e Kasoja but berša sum amal. Znači, zajedno počingjem, kaj so sine ov, me da. Ama me na bašagjum onova e Kasoja, a me phiraja sine, vežbinaja ine me, ov, o Adlani siem sine prvo, o orkestar, o Salija so akana 24 So Hamet, vakti. Tu sijan sine e Kasoja venčimo faktički. Amen but berša, mo phral, amen taro sedmo odelenie siem amal. Znači, pokasno ka kera lafi baši o Kaso. Džanea so interesinela ma, so Hamet. Ajde. Preska šukar phengja, amen sijam sine odova društvo. Pogotovo društvo ki muzika so bavinaja amen ine odolese, izvinin, čhavalen, harica so khujnava. Tuku interesantno buti koga so Hameti phergja 14, 15 berš. Pamtinava. Ava, ava, kudova, ava, ava. Ava, ava ine. Aj ko orkestar. Pa dikh akana. Znači, me bašalava sine e Kasoja, siklovaja ine, vežbinaja. Ama ko jekh bijav, jekh bijav akana, agjaar sine pišimo, agjaar dendo, tele bašalela sine o Fakrudini, ne Kasoja bašalela sine, e me geljum te šunav kaj o 26 juli, i Zabela o čhavo dengja ma tari Che Guevara, neko sasto, dengja ma te bašalav. E ke šungja ma, abe kaskoro akava čhavo, e Bisoskoro. I tesno dive alo mande o Mitko, o Vizi, dengja ma ko orkestar. E me morandiljum te mukhav e Kaso, me amale pera mauljan, mo phral. Mo hari akana džanea sar ternine, te ova hari ko teren. Mo prvo orkestar, znači, sine profesionalno, o Klepači ko orkestar, me, o Mitko, Andrijasi, o Elvizi ki gitara, o Fahrudini. Gitara, točno. Odova, bašagjum e Fahrudine skoro duj berš. Pa posle kergjum e Amčoja orkestar, togani o Amčo sine, so te kerav tuke. But baro muzičari. But mangava nekoj, vallahi, avat ke sovli. But baro muzičari, but, mo phral, but. Na deka mangava e Amčo. Orhani o phraleskoro, Orhani rahmetli o. Na deka mangava e Amčo, ama but mangava nekoj kotro muzičara kova spomninela e Amčo ko profesionalno način. Sebepi so na deka mangava. Točno. Mangava le me čače. Ama but mangava muzičarestar te šunav odova kova spomninela o Amčo ine. Realno, znači, me realno sum na neso. Leja da bašagjum dosta vreme, o Abduši, rahmetlija, sine amencar togani. Točno. Periodi o Gazmeni da sine amencar. E Amčoja kova sijan sine o Gazmeni sine em Osmani. Agjaar sine, na, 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 o posle pak sine nese bijava bašagja lencar. Oje. I agjaar, posle me Muheja da bašagjum, kergjem orkestar, o Muhi togani, basem se olem giljavola sine. Jedino ov so sine agjaar spremno, znači, tri vo jedan. Sine. Suhamet, sine tu sezona so bašalgjan so najjako orkestar Južni Kovači, da, e? Ma bistro do. Alende, posle kergjum so Južni Kovači. Ama o posle mo dova, ačhikava ko Južni Kovači. Znači, posle me kergjem, lele ma o Aliko, o Aliko Versace, sine posle em lelem e Kaso, e taro Versace počingjum me te bašalav e Kasoja. A mislim sine amala, phiraja, keraja ine sazajno, ama na bašala ine. Sine la pe sine asavke bukja. Ama i dvaj dikhlem te spojina amen. Amaro suno ine te spojina amen. Versace kergjem dosta vreme buti, znači sine ko nivo anav. O Versace anav čhigjum le me isto. Me čhigjum anav. Pa posle molangjem, pa geljum ko Ruždi Kovači, o Kaso mi gelo ko Talentija. Oja, oja, točno ine agjaar, bravo. Da. Sa džanava me. Dikhe, posle mo sine Bicijani, pa posle taro Bicijani bašage ko mo bijav. Ola Bicijani bašage, biso togani kergjum le suneti. I bašage ola ko mo bijav. Bicijani. E palo bijav posle o Deniz amaro phral rahmetlija. Allah dženeti te del. Džanea ov, ov sine leskoro suno me te bašala zajedno. Me o Kaso em ov. Hem agjaar mi istorija ali dži ki Gazoza, ama kava opasem ki Gazoza. Posle ki Gazoza ka res. I agjaar završingjum lencar. Suhamet, dikhindor deka tu na živinea više ki Šutka. Oja, mo. Ajde, te manglan te vakere publikake kote živinea. Pa momentalno sijum ki Germanija. E, dobro, akana kova sijam ki Germanija, soske džanea o zakonja harica ki Evropa, harica obratna, nane sar ki Šutka, te vakerela amenge o Suhameti, dali kerela nesavi buti, ili pa oskošno daska samo i muzika, po orkestar, em bijava, ili kerela nesavi buti. Momentalno na kerava buti, ama ponekad kerava, ponekad ked isi, znači, džanea sar i dokumentencar mora hari buti. Mislim, iskreno, znači, kerava nekad ked isi. Bašo odoleske pučlum. Suhamet, akana momentalno sian orkestar Faca Stars. Tamam. Ajde, harica, ko kratka crte te objasni, ne moralno ko kratka, kek baro selami mandar dži ko celo tro orkestar, orkestar Faca Star. Te objasnine amenge sar i sorabotka kale čhavencar. Pa te vakerav tuke pravo, but šukar, prese šukar čhave tane, em šukar muzičarja, spongjem amen akana, kergjem e šukar šlejna ko orkestar. I isto dingjum jekh predlog, te vikinel pe isto akava anav, sar so siem akana Faca Stars. Hari promena te ovel, ola javer čhane vikinena pe sine, ama doduša šungje ma, prifatingje odova, em momentalno šukar. Znači, šukar, tane šukar muzičarja, da šaj te vakerav. Znači, vakerdo tano deka Faca Stars lele tu taro anav Faca, hem Pa agjaar vikinena amen, džanea sar Faca, Faca, sarine Faca. Totalno, odova vikinena. I džanea sar. Pa me dade agjaar vikinena li ne, Biso Prvak, šaj džanea. Biso Prvak, pišinela pe ine ko trafike, ko kola, Biso Prvak. Dobro, akana šun, Suhamet, svako jekh ko prvo vreme leskoro lafi kerdilo pe 30, 40 berš. Tamam. Avdive amen e Suhamete računina le sar faca, soske angja da jekh noviteti ki muzika. Tamam, tamam. Ama akana dikhindor, nekoj ka svatinela šaj pogreška. Me Biso e tikne Biso kerava lafi akana, na rahmetlija me kako e Biso e tikne Biso dikhava le harica javere akhendar, soske o čhavo but gelo anglal. Agjaar li, Suhamet? Našti me vakerava o narodo odučine. Na, me ki odova vakerava le tuke, deka dikhava le javere akhencar, but gelo čhavo anglal, pire bašalibaja gelo anglal. Hem me ki avdive tano odote kote so vredinela orkestar. Suhamet, pošto vreme agjaar isi amen but pučibe, ama dikhav i publika harica o komentara, sa odova spomnine, džaja ko najglavno. Ajde. Džaja ko najglavno, čhavalen. Ajde, ka zamolinav tumen spodelinen, tapkinen. Suhamet Gazoza. Te objasnine amenge sar alo odova momenti o Suhameti te iklol kotar i Gazoza. Dava tuke o lafi, a i publika neka spodelinel, em te šunen sarine. Suhamet, ajde, bismillah. Dikh akana. Harica pharo akava prašanje, normalno da tane me amala, lencar amen stvoringjem, baljargjem amare čhaven. Znači, amen avaja keraldan, znači, i Gazoza spongja la, znači, odova mangljum te vakerav bašage ko mo bijavo la sar Bicijani. E posle o Denizi rahmetlija, znači, amaro phral, dženet inšallah te del o Devel. So leskoro suno sine amen te ova zajedno. E palo mo bijav, me kerava alaj, smeštarica, kerava alaj, i ola mange kaj džajač phenava, kava, amen završingjem o bijava, avaja tute, mange. Abi so kerena me, alaj džanaja, togani kerajne, phiravajne čave. Ale mande o Naseri, o Naseri, togani, o Kaco ale. Kera lafi o Naser Struja, ven? Naser Struja, ova Naser Struja. Ale hem o Denisi, hem o Bekijani. Te ova zajedno. A me togani sum sine jalikoja. A me mangava te bašalav i Kaso, o Kaso mo phral. Koj na mangela, znači. I me odma prifatingjum. Na kergjum but lafi, e Denizeja, znači, odma kergjem, em odma meningjem o anav, pošto vakergjum, čhavalen, snimingjen jekh horo, kergjem bum, togani ine Gazoza o horo. A, da, i Gazoza horo, mislinava o Neno ine lencar bubnari. O Neno i sine lencar, točno. O Neno, točno. Ama ov togani oljangja lencar i gelo e Nedžoja, pozdrav dži ko Nedžo, ko pejači. Na, na, oljangja, ine le šuže prelazi. Na džanava, oljangja i kergja peske ola posle aver sostav. E Nedžoja, me agjaar amen ačhilem zajedno. E vakergjum, ačhoven sar so sien, džanena tumen Gazoza. Pošto me sum gledači, me dikhava sine deka pozitivno. So te kerav ke mo phral, znači, trudingjem amen, alem ko dova anav, sar so sine, znači, amen but snimingjem, amen maro na hajne, mo phral, amen sendvičenge džajne te bašala, ola lafi, uložine, samo te ova ine ko akava nivo. Ko akava nivo. Te resen ko dova, te resen ko dova so mangena te resen, em reslen da. Alem, mo phral, alem, znači, so te kerav ke, znači, džanela i publika, znači, korkori amen, plus mange da, so te kerav ke, phanela mange i Šutka da isto. Prvo berš, me isi jekh berš sar iklinum lendar, januar i sar iklinum em, mange da isto harica pharo, ama i muzika džala dajle. Suhamet. Jako govorniko si, jako. Mo pučibe ine, sar alo Suhameti te iklol kotar Gazoza. Ja, baba, baba. Ajde, dža, dori ga i publika dikhle. Dikhala čhave, sar te kerav ke, sar e kher, znači, keda e kher, keda ruminela pe e kher, nane sloga, rumingjol i familija, barile, o čhave. Sar te vakerav tuke, vakerava ine e Kasoske pre duj berš panda, kao. Mo phral Kaso, rumisarlo amaro kher. Sar me osetinava rumisarlo amaro kher, nane amen više sloga. Sa više amen džanaja, sa više amen, sa so keraja lafi nane. Na sian dikhlo odole jakhencar. I šaj lenge sine pharo nešto te vakeren mange, i me osetingjum odova taro lengere jakha. I me angjum mange korkori odluka, a me sum jekh asavko so mangava te ačhovav dalje amal, znači me sum lencar amal, kerava lencar lafi me panda. Bravo, bravo. Angjum mange o odluka, vakerava lene biso, me našti više, sum ki Germanija, dokumenti jako važan, e sar. Iskreno, znači, manglum mo čhavo te džal anglal, znači, mo suno ine o biso te ovol. Me sum odova so dikhlum, o dad te ovol taro čhavo pošukar. Poprosto te vakerav tuke. Na, znači, o čhavo te ovol pošukar kotar o dad. Da, o dad, znači, manglum mo čhavo te ovol pošukar mandar, em te khelel ki šuži liga, pošto ov i tano zaslužno, me leske sa kergjum ko životo. Suhamet, jedino manuš ki akaja dunjaja so mangela te dikhel tu pošukar lestar samo dad mo. Me odova manglum te ovol mo čhavo mandar bolje, te dikhav le ko šukar stanje, em džanena isto ko džesija da, ko kola da ov sar mande, man sine ma taro vreme, šuže džesija, me keda angjum džesija, mislava deka sar ne mandar dikhle. Roland, Drumtek, me prvo. Te bičhalav jekh baro selami. Te bičhalav jekh baro selami dži ko biso. Ako dikhela amen, te naj ko snimibe, Soske spremnena nešto. Ama te dikhela, eke ek selam, jo Allah te arakhel len po baro bereketi te del le, a tu, Suhamet. Tuke na trebela ni najhari te ol krivo, sebepi so to čhavo bašalela ko orkestar. Neko saste me, da, prifatingje le. Alo, e. Ama bašalibaja prifatingje le, o biso te na bašaline šukar ni najhari te prifatinen le, izvini. Da. Tu, Suhamet, samo jekh sezona. Samo jekh sezona na sijan, sar na sijan so gazoza, neli, ili? Pa, faktički agjaar, taro januar, akana pana hari em jekh berš na sijum lencar. Ma interesantno. But džene na džange, čak i dikhle ma, čak i dikhle ma, pišinge mange komentara, dosta džene zvoninge mange, o gazdija da zvoninge mange, so trebingjum te bašalav. Ama besingjum, završingjum odova, na. Suhamet, tu te na kergjan jekh nameštalkave, soske tu koga ikliljan kotar orkestar Gazoza, na kergjan pauza, odma počingjan bijava te bašale so Faca Stars. O čhave doduša sine len bijava, me ked khuvgjum, bašalge, bašaline, nekojen saste so prifatingje ma, ama me ked khuvgjum isto, nekojen saste bi publika da isto, pošto me sijum harica poširoko. I ake avdive pazaringjum, šaj, akana ačhagjum, pozdrav dži ko gazdija, duj bijava pazaringjum, nekojen saste, pošto vakergjum lenge mora te džav live, em pozdrav dži lende, nekojen saste pre se. Me togane dikhlum deka stvarno isi nekoj so mangela ma hari, mangela. Ake jekh pozdrav dži ko tire gazdija so pazaringe tu bijavenge. Ake jekh baro pozdrav dži ko gazda e Rati so bašalgjan o bijav. I zabava. Da, koncerti bašalgjan, sar koncerti, da. Da, da, koncerti, ake ovaj tano sa. Aj, akana Suhamet, harica mora te ova iskrena. Soske i emisija tani asavki, ti ko broj uklingja, ta uklingja. Ko gledanost. Suhamet. Ake jekh selami sarinende, a komentari isi tu but prekrasna em šuže komentara. Suhamet. Mangava kate te odgovorine mange iskreno. Kera lafi, orkestar Gazoza, orkestar Faca Stars. I razlika ko sound, dali osetingjan la? Ko sound. I razlika. Dali osetingjan la ki tute? Pa dobro, akana. Jekh baro selami dži ko phralja, ex Gazoza, Faca Stars, akava pučava le, soske akana mora te kera lafi harica, o iskustvo. Pola iskustvo nane isto. Tamam, dobro, dik. Akana Gazoza amen odokha berš siem zajedno, znači, amen. Odova. Vakerela pe. Nane isto sound, ova realno, znači. Nane isto sound, ama trudina amen o hojra bašalaja amari isto, nane promena. Prekrasno. Sa isto, sarine, abe sar kergjan ka kere Gazoza bašalena o hojra okola. Odova, ama o sound nane isto. Našti te isto, normalno. Ko seko orkestar bitno tani pozadina. Koga i pozadina našela ko javer tani isto, odova ikalela le, samo sound na, ama ake jekh baro selami dži ko so phralja kotaro Faca Star. Ej, Suhamet, te pučel tut o phral nešto, soske džanava dala, dalavere tumare, levo, desno, soske barilum tumencar, phirgjum tumencar. Sar bešena amala o bukja e kasoja, džanindor deka o bukja na ine šukar dolgo periodi, lafi na kergjen. Sar bešena o bukja e kasoja? Pa dobro, akana me, znači, holjangjum. Pa mora jekh sebepi te ol. Znači, ama pak amen smiringjem amen, amen sem amala, smiringjem amen, avaja džaja. Šaj te vakerav tuke akana, nane te verujne. Mande tano gosti ki kujna bešela. Piola šiša. Šaj te vakerav tuke nešto tuke. Ajde. Tu sian džanea so kompjuteri. Namerno vikingjan, preska šungju pe kasoja. Namerno vikingjan, Suhamet. Na, vale, na, amen sem non stop zajedno, amen sem. Okej, Suhamet, preska šungju pe. Savi nameštalka manglan te kera tuke, ama o kaso phengja be, džanlo tano be, o Devel čhigja le te vikinel, eke spremine amen lesne. Na, mande alo davno to pija šiša. Vikin le harica kariga, vikin le harica kariga. Ajde, kaso, ajde kariga, kaso. Ako na bašalaja zajedno, znači, amen familijarno sem, amare čhave barile zajedno. Kozom amen te holjana, o romnja, o čhave amare zajedno phirena, zajedno tane non stop. Tumen, me phenava tumen venčime sien, ama odvenčisalen kratko periodi, pale venčisalen. Pa vikinena amen sabota nedela, vakera akana, sabota nedela, o O Samiri čhigja menge, ana o šoferi e kire. Akava da te vakeram, znači. Pre se me sijum dumnari, akana te pozdravinav e Kenane, em e Roberte. Znači, ola ked bašalena sine, mo phral. Sa ta keravski. A me džanaja o bumnara koj sar soj vredinela. Ali vete, phrale. A me lengere džesija na mislinava sine, tu te ave Kenane. Kek pozdrav dži ko Kenan Sefer, kerela lafi, znači, o učitelji me len but mangava len, em isi ma prilika te pozdravinav len but, znači, me lendar sikliljum. Ko Roberti dek selami manda, a isto ko Kenani, Kenan Sefer tano, o date e bubnarengoro. Sar mora te phenav. Na, ne, mo phral. Odova i odova. Pa na džanava kaso, kaj kavo. Dobro, kaso, ako šunea amen, kotari kunja, i šiša dengjan li, thargjan i šiša? Oje. Džana. Suhamet, ko socijalna mreže sikliljam amen, siklesijam amen te dikha e Suhamete so gazoza. Znači, berša ko televizije. E akana, jekh berš dikhaja le Faca Stars. Te ove mange iskreno, te phene mange akate primer, koga dikhe o narodo. Ava hari, aj. Kaso beše odote, isi te puča. Ladžala. Ladžala. Hajde, naš kaso. Tumen dobiringen, tumen nešto kava kergen mange kova. Na, mangjam te kera tuke, ama na uspengjam amenge soske phenge i Mimi na spreminela pe džaja leste. Ajde, selam alejkum. Alejkum selam, kaso. E pa, kaso, čim sian odote, so duj džene sien, dik, valda e hotke sovli, okopti tute bistergjum te pučav tu ki emisija akava. Manglum te kerav lafi, te pučav tumen, eke, so duj džene sian akate. Baši o Aleni em o Kamberče, dik akana, ola so iklile angleder tumendar. Oje. Ajde objasnina amenge. I pričina lendar. Ili kefeski ikalgen le tumenda, a kaso sa tu kere akala bukja. Desinena pe, na, na, na. Desinena pe nese bukja ko orkestarja, uvek. Te oven ponekad šaj o manuš da so šaj te kerel korkori peske, nikoj našti kerela leske. Tačno. Znači, da, sine nesave opravdana pričine, na mangava te na ugleguinav ko adava. Znači, šaj halinen ma so mangava te vakerav. Keda nešto na džala, na džala. Da. E, isi jekh but šužo komenti, kaso, Suhamet. Dali ka oven pale ko orkestar zaedno? Agjaar ka vakerav. Iskreno hem but realno ka vakerav me akana. Deka me Suhamete nudingjum le ko orkestar. Znači, vakerava ko javnost. Ja. Oj. E, akava na džanljum, kaso. Akava na džanljum. Nane više makala. Me keda iklingjum pe orkestar, me le nudingjum le ko orkestar. Sa so kergjem maškar amende ili sa koj so angja amen te ovel odova, da, točno, maškar amende, so posle doznangjem deka nane vrska odoleja so amen svatingjem amen. Sa posle doznangjem nese bukja. Hem me realno, ako nešto grešingjum leske, me leske ko momenti izviningjum pe. Točno, tamam. Ama džanea so desingja pe, kergja amenge periodično te našti astaraja amen ko adava šelo. Sebepi so ov sine poangleder, me sum sine pokasno, taka da ov kergja peske po orkestar, znači, spongja pe pe amalencar paše, znači, gradingja peske muzičko ljubov, muzičko sveto maškari peste, me sum sine pokasno, hem odbingja ma. Dobro, na, vakergjum leske realno, da, džanea, realno. Objasningjum leske, znači, ja, phralikane. Ama sine nese bukja so amenge kerge isto amare phralja, Gazoza, kergja amenge jekh perioda, jekh holi maškar amende. So amen posle doznangjem deka voopšto na sine amendar odova. Znači, odova sine samo kamuflaža, em slika, esavki slika dengja pe maškar amende. Objasningja mange akava ko privat, točno. Ja. I, ama lošno sine so različno periodi sine. Ov već kergja peske orkestar, znači, realno tano odova, ake manda nekoj te nudinel ma ili te kerav nešto, me te ruminav mo orkestar, akana man so isi ma momentalno, odova na bi prihvatinav. Amaro amalipe tano nešto javer, amaro životo tano nešto javer. Odova, tumen šaj te akošen tumen, ama na te mrzinen tumen, odova dikhjola akana kote so sien. Ama te vakerav tumenge, te vakerav tuke, deka prvo puti, sar so siem amala, amen siem amala taro prvo odelenie, znači, taro šov berš. Ke sine amen, može te vakerav, palo 30 hem nešto berš, so sebepea nekoj javera so kerge te odvinena amen, znači, 6 masek poviše, taro 6 masek mislinava, neli, kozom isi. So amen na kergem lafi, em ni ajbe džajbe na ine amen familijarno. Amare čhave rovena sine te spojina amen. Odova desingja pe amen. Hajr neko čhalen. Čhalen, samo harica te obratina pe publikake, soske komentarja, ama kate tane o Kasem, o Suhameti, ama me ka phenav tumenge jekh slučka, so desisalilo, 96-ta ali 7-ma na setina, ama o Suhameti džala e klepačeja te bašalel, ko jekh o sati o Kaso rakja te avela mande, me sovava. Mi daj phenela, ušti o Kaso akava, leskoro glaso. Uštiljum avrijal, koga mange, me sovavno da be Suhamet. Dikhljan li so kergja o Fahurdini, lela mandar dži sistemi ši. Ko jekh rakjate. Tačno. Akaja slučka ka vakerav tumenge. Tačno. Sine ma pazarimo bijava dosta sar togaš, ko dova vreme sar poterno sine amen jekh orkestar so. Amen kergem ki brzina jekh orkestar, džanav dali pamtinea. Makarena, Makarena sine. Agjaar, a, Makarena, Makarena. O Bajrami ki bas gitara sine Kemaleskoro. O Sunaj. O Sunaj sine tikno, amencar, o phraleskoro Roberti. O Sebo. Pred te džan ki Švedska. Pred te džan ki Švedska, znači. Akava sine sa. Da. E, hem palo. Sebo ine gitaristi, o Sebo. O Sebo, tačno. Tačno. E, tu sian sine amencar, neli? E, ko dova periodi, ked lelja e Suhamete o Fahrudini, a o bijava sine ma već akatar, me geljum ko Fahrudini khere, molim te, vakerav, Fahrudin, amen barilem zaedno, but mangaja me, vakerav. I odova sine stvarno interesno. Taki interesno slučka. Aba dova. Mukle, vakerav, molim, togani amen bašalaja sine, neli, džumaluko da postojnilo ine, akana nane, sako jekh dive. Abe, Allah, Suhamet, me Kasoja, Allah, da bašalgjum. Agjaar li be, Kaso? Akana više sa peglimo. Amen bašalgjem, amen astargjem, šuna, periodi, vakerava, Fahrudin, o prvo dive bašalgjem, znači, glavno. Džumaluko, familijarno kova, muk ma te džav e Kasoja, gelem leste molinaja le. Na, so kerea mange akava baro bijavo, na, ko pravo akana. O, togani Samanta, ka mudaren mo narodo kova so, molinava tu, muk ma te bašalav. Abe, jekh sati molinaja le. Molim te, te ova amenge zaedno amare amala, kova amen zaedno phire. Molim te. Edva e mukha amen. Ked mukha amen, ve sara dungam amen. Ne, te mukhela amen sine, dži da vakergi ro. Dobro, akana. Pušti ki deca tare, greo, taj leli, gledaš deka se saka. Celo vreme molinena tu, na li greo. Na li greo, uš mukle na kana, ajde, i togaš. E, pa dobro, len tu men. Sara dusalile me, džaja prastan me, kaj sine be togani. Prastandile me, om. Vrdija kola sa pekti. Ako šaj te odgovorinav jekhe phraleske, okova puti ko Kaso ki emisija phengjum, gazoza anav na postojnela više. Odova gazoza anav sar orkestar ka ačhol peske ki istorisko lil em phanlo. Em ka ačhol e Kasoske kova tetovirimo. Ništo. E, ke pa dobro, gazoza, šaj te vakerav tuke akana isi Devel, realno, znači, gazoza stvoringja la o Denizi, o Kaso em me. Tačno. Znači, amen trin džene siem sine ki gazoza. I, na primer, me ikliljum, amaro phral inšallah ko dženeti to so spominava le. I ov, znači, nane. I o Kasumi ačhilo faktički gazoza. I ov sar šefi taro orkestar i sar te vakera, znači, morandilo te lel o anav. Agjaar avela, znači, podirektno te vakera. Suhamet, te irana amen ko pučibe, dali sine tu nesavo suno te ove nešto javer, ama aki, ne slučajno uljan muzičar? Pa ti šužo pitanje. Izvinava me. Šaj te na puštinav tumen te keren tumenge lafi. Soske man isi ma obaveza, harica ki kujna račistinav. O problemi i šiša, i šiša džana. Ajde. Ajde, selami sarinenge. Tuke, Ramiz, mo phral. Alejkum selam. Šunaja amen, pale amen. I te vakerav tuke, na sine ma odova suno. Samo manglum muzika, te ostvarinav me dadeskoro suno so sum dži akana. Dobro, ja, tu, te mangede ine te ovel tu javer želba nešto te ove, našti, soske kotar instrumentija, sa udarna instrumentija sine tumende ko dvoro. Udarna, da. Ko komšije, ma me komšije čak, oljane me, ame, so našti te sove. Suhamet. Odova udarno instrumenti galama. Aj šun ma šukar akava pučibe. Dali dajekh puti kangjan tu so uljan muzičari? Primer, dajekh puti avea nervozno, umorno kotar o bijav, pa korkori tuke avela te phene: So uljum be me muzičari, pošukar ine nešto javer te ovav. Dali alo? Točno, mo phral. Kaj ne? Točno. Phangjum ma dosta puti, avava khere nevrozno, so razno manušencar sian, na hajlovena tu, so džaja te raspoložine, ko bijava iklovola javer, nešto kova. Džanea sar nevroze, kova. Točno manuš boktinela po niso puti. Vakerela, ti ve džanea odova, frdea čak o palice, aman više. Odova istina. Točno. To vesta sto so sian realno, Suhamet. Džan so phenela pe. But džene vakerena, blago leske be, hem bašalel, hem hala, hem pijel, hem pare lela. Ja, mo phral. Ama, koj kergja odoja buti džanela sar i. Najmučno te ove muzičari. Vakerava, koj so na džanela. Kerava lafi, ama muzičara so siem ki bina, znači, o muzičara. Kerava lafi. A o muzičara. Muhamed, buti pharo. But vreme ko socijalna mreže siklilam berša više. Napalal siklilam mange te dikha e Suhamete, Suhamet Gazoza. Jekhe putestar koga irangja pe, facastar, te pučav tu akana iskreno, dali nekogaš dobingjan dajekh porake ili dajekh nekoj te zvonino pe tuke, te interesino pe soske, sar, soj, kotar i publika ili filan, filan, filan manuše. Pa te phenav tuke pravo, me ked iklilum, mislinava tari Gazoza na džangja nikoj, znači. I tare puti me pojavingjum ma taro akala čhave. But džene mislingje samo agjaar gelum zamena, džane. Šaj nekoj da na džanela da, šaj nekoj nane le da TikTok ja Facebook, but džene na džanena. Me mislingjum odova, Suhamet, phena muke izgleda bisol kote te zamenine le, ko da, šaj umorno nešto. Dosta džene mislingje agjaar, mislingje nasvalo inum. Da. Džama ki džame, odova periodi sine Ramazani. I palo Ramazani dikhlem ma da harica. I dobingjum dosta porake taro muzičara, taro kola već počingje te doznajne. Me amala isto, me prijatelja, mi publika te vakerav. Sarine koj so obožavinela ma, soske ikliljan, soske kergjan. Ma životo džala daj, mora te džala. Me sum siklo te ovav ki bina. Šukir e Devleske na sine ma pauza. Odova te zahvalinav ma. Ake, e Devleske pauza. O Suhameti panda bavinela pe bašalipa hem bašalel isto po instrumenti. Suhamet, džanea so čudinea ma, mora te ovav iskreno, e. Džanea so čudinea ma. Ko but emisije dikhlum tut te bašale. Ko but televizije, but koncertija. Ama me pendžarava tu sar slabo govorniko, tu nikogaš na mangjan lafi te kere ko mikrofonja. Me, oja, me ladžava ine, me na mangava ine, me sum e kasavko ko karakter mirno, na mangava te kera. Me uvek sum sine telar to šero, čak i kage gili da, e čhavencar ked bešava. Me uvek sum sine agjaar ko karakter, na mangava but okola, džanea, koj so letinena me, dosta, elhamdulillah, telar to šero. Džanea dova, sa telar to šero, agjaar sum me ko karakter. Me hič na mangljum te vazdav ma, ja te kerav, nane potrebno maškar amende te vazdav me, ja te vazdav me nekaske. Sa sem Roma, sa phralja, nane potrebno. E pa Suhamet, koga veke uljan govorniko, te šuna tutar jekh interesantno slučka. Jekh interesantno. Slučka. Ama šaj te birine amenge slučka nešto e kasoja, ama mangava te šuna, odola stili. Abe, kaso isi amen akana slučke, slučke, džanea li kozom isi amen? Tačno. Isi amen slučke. Vake već akana vakergja e Fakrudinea so desingja pe. Na, ka vakere tu. Tuta. So te vakerav, sine amen slučke, ajde akana. Isto agjaar na kerava ine le lafi, amen zaedno bešaja ko isto grado. I uvek amen ked ulaja khere te vežbina, uvek arakhaja amen zaedno, i avela leskoro čhavo lela amen, ingarela amen ko aerodrom. Akava puti, znači, ov gelo korkori ko aerodrom, me gelum korkori, arakhaja amen, ki pasoško kontrola na keraja lafi. Bešaja zaedno, na keraja lafi. Ulaja khere, ov ki javer taksa, me ki javer taksa. Džaja amenge khere, dži ki vežba lafi na keraja. Već ked thargjem o instrumentija, so ka vežbina. Ajde, toga ni keraja lafi. E, panda. Ajde, ma te lam ni primer, nikas ma te uljanen. Amen. Panda po interesantno buti, Suhamet, to bijav bašalela lafi na. A kate da isto, oni lajkergjum bijav, znači, oni lajkergjum bijav, isto bašalgjem me amala nekoven sasti gazoza. Pozdrav. Isto lea lafi na kergjum. Pa dobro. Sa veselisarine kergjem kova sa, ov ič bašalela peske ozbiljno. Završingja, pobijagjo peske khere. Čak ko ki berber. Zakačinela le, ked kerava leske romnjaja sine, džane, kelaja. Odova e mo phral. Ov i tano. Amen uvek šaj amen, uvek šaj amen sine. Suhamet, resaja ko posledno pučibe. A o posledno pučibe tano agjaar. Pošto sian mande ki emisija, me sijum o gazda. Me komandinav. Dali pelan pišmani so sian sine miro misafiri ki emisija o Brleta leskere misafiri? Mo phral, iš na lum pišmani, baš mange milo, pratinava ti emisija, znači, but šukar kerea, baš šukar te džanen o narodo nekaskiri istorija, primer sar pejačija, sar kola, sar muzičara. Šukar ideja isi tu akava so vodinea la, znači, pozdrav dži tute, baš sine mange milo em drago, uvek da ka trebol, me sum akate tuke ki svako dova. Te ove sasto, Suhame, so sian sine miro misafiri, ajde, te dav tu palune lafija te obratine tu e publikake. Ko tiro način. Bizo prelazi. Bizo prelazi. Ko tiro način. Direktno. Direktno. Ništo. Pozdrav sarinenge, znači, te oven saste so dikhlen amen, so poštujnen amen. Pozdrav dži ki mi familija, dži ko mo phral, dži ko Biso, ko mo čhavo, so mangava le najviše. Pozdrav dži ko Biso. Fasa tano, ovda isto šaj džanena le. Em pozdrav dži ko Miksudini, ko mo phral, leske ki familija. Odova i. E, pozdrav, ma te bistrav me amalen faca sart, izvini. Ola tane me amala momentalno me phralja, pozdravinava len, mangava len but. Ake me jekh, te vakerav tuke jekh baro, ov sasto so sian sine amencar, ki emisija o Brleta leskere misafira, te selaminkerava sa odolen so selaminkergjan. A iskreno te bičhavav jekh baro selami dži ki tiro orkestar, Faca Stars. Ako na džanava e čhaven Suhamet, ama iskreno ceninava. Ceninava prvo lengoro trudo so čače tane terne hem mangena but i muzika. A isto agjaar isto dži ko Biso te bičhalav, preska selaminkergjum le. Biso, phavarla, džanla, neka aven pala tute sarine grastenca. Ov sasto, Suhamet. Tamam. Ov sasto mo phral panda so sian sine amencar. Ov sasto, baš sine mange milo mo phral. Selami dži tumende sarinende, oven saste so sian sine čače ko baro broj, so na nadisaljum doborom te oven baro broj, ko baro broj. Akala posledni emisije gelo mange sa džesistenca, bubnarenca, ama šuže istorije. Da tumen lafi okoja da sabota. Me kergjum hari pokratko, na mangljum but te kera. Okoja da sabota ka ol bubnari. A koj ka ovel, adžikeren i sabota. Suhamet, mangela tut o phral. Selami sarinenge. Pozdrav, selam, pozdrav. Čao.